Ok, mbola aniavanao tery ty tanjaka ty tegna zava raha aminao niany zegny fatikisiko zegny anao zao ty mitandregny tsara mahita amin'ny chaîne YouTube naka ty zegny. Donc zegny izy ka mbola mila fagnampin-kevitry maromaro zegny anao na hoe idée zegny hitinao ampivoatra fiaignanao zegny fôtony tsika magnazava développement personnel zegny sôrako zegny anao s'abonner amin'ny compte ty avy eo amizay zegny sôrako koa zegny anao andeha hizara vidéo aby ty amin'ny namanao zegny satria raha ty zegny créena andeha irasaigna amin'ny namagna fampizara hevitry sy ny hafaliagna maharitry avy eo amizay zegny samby managna hafaliagna maharitry tsika haritry zay hitanao amin'ny Facebook zegny samy falifaly fôtony hevitry fo zegny raha tadiavintsika ka fa hitantsika zegny ny hevitry lamigny raha ty samy tafitatsika anao mahomby za koa zegny magnaraka avy afara zegny. Donc zegny sôrako anao aminazy zegny tsika niany zegny tsika nazava karakory zegny andratsaboigna zegny izy koa zegny anao mba tanonga zegny amin'ny fiaignananao raha ohatra ka findrindra zegny ataontsika vôla zegny izy io ino zegny raha tokony tsaboko amizao ty zegny entiko ampiso vôla babakoa zegny. Donc zegny voalohany tsara zegny anao mangala hevitry amin'olo efa mboly karaha ty zegny reto zao anisan'olo fa tafita ambony zegny reto anisan'olo mpanambola be amintsika Madagasikara reto donc fa hainao zegny olo Ilias Akibarali de zavanao zegny hoe ino fazaragna anazy satria raha io zegny tsy miala lavitry fazaragna raha io. Donc zegny zavanao ino fazaragna anazy zegny ohatra zao ity Wesley zavanao koa ino fazaragna anazy karaha zay zegny satria ato zegny afaka idiranao chaîne YouTube olo ty midika ato anao de zavanao amizegny ino raha mahazatra izy satria noho ny fazaragna zay zegny créer résultat satria le processus de manifestation araka ny fagnazavatsika izy thought lead to feeling, feeling lead to action and action produce result. Izy io zegny mila mandiniky zegny hoe tsy fe diniky zegny mahatonga ilay raha tsy fatifatana zegny noho nylay diniky misy zegny mahatonga ilay raha. Donc zegny mila mandiniky koa zegny karaha izare. Donc zegny karakory zay zegny atao mandiniky karaha izare zegny atao mandiniky karaha izare zegny tsara zegny zavanao vidéo ty hoe karakory ary atao mandiniky izy io titre vidéo ty tsara izy Ilias Akibarali répond à 10 questions invincibles 2022 ya hitanao zegny izy io ty de tandresanao zegny hevitry nazy ty zegny hevitry nazy ty tandresanao satria hevitry raha io avy eo zegny fikirena izy zegny à partir na méditation zegny satria etsagna izy zegny magnazava hoe méditation zay ary za ajoute zegny nahavity koa tegna zava raha zegny aminao à partir ya méditation zegny natonga zany rencontre ary micrée fazaragna mitovy fazaragna olo aby aby ty zegny. Donc zegny ataoko koa zegny anao raha ohatra ka mba mila fivoagna be zegny fiainagna ataoko fa ilainao zegny raha zegny mba misy zegny anao atakatra tanjognanao jiaby zegny. Donc zegny secret hely zegny ambadiky raha jiaby ty zegny aloha tsy magnino apampagnao fo ohatra zao hoe ty secret hely zegny ambadiky izy ty ato ty fo zegny ty lien ty fo zegny fe raha zegny resaka lien fo ato zegny Wesley magnazava beko aminao hoe karakory araka ny fagnaovanao méditation mahatonga anao manifester le raha jiaby tianao zegny satria zay zegny diniky zegny raha zegny satria ato izy magnazava misy karazagna raha roapolo zay fivolagnandreo milliardaire isan'andro mahatonga zare mahay mahazo fo zegny ato zegny izy magnazava raha zegny aminao de tsara zegny zavanao i raha zegny de ambesanao zegny jusque tapitra vidéo ty de afaka zegny anao mizaha izy raha ohatra ka fa fotoana tokony anaovana investissement zegny investir anao fa raha ohatra mbana tsy fotoana zegny de mipetraka fo anao miambiny fotoana anao zay zegny ao fo zegny secret ny raha io satria i raha zegny à partir ana fomba fandiniagna zegny tsy hoe ino raha tsy abonjare fa karakory fomba fandinianjare zegny donc fa azonao amin'ny tsara raha zegny tsy hoe ino raha tsy abonjare fa ino raha dinianjare zegny ke
mba tiako ambelanao ambany amin'ny commentaire ambany ao ino zegny raha dininao am'zao ty zegny à partir an'izany agnazava raha ty taminao ty zegny sorata amin'ny commentaire ambany eto hoe ino zegny ny raha dininao zegny magnoloana ny raha lazavaiko niany teto igny donc zegny izy ka mbola mila anao atisiko anao s'abonner amin'ny chaîne ty ato atisiko zegny anao irasa amin'ny namanao agny amin'ny magnaraka ndraiky koa tsika magnano misimisy mbola niavanao ty temps zegny ty veloma to